Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre, i bas minggu enda, tole ka kita banci makeken waktu ras pe kesempaten i tengah-tengah kegeluhenta, lako banci sipersiapken dirita kerina lako ikut kita i bas pelaksanaan PA Mamre i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur melala Bapa, penemanindu geluh kami, ras iatankenndu ka kami kerina anak-anakndu, lako banci membenahi diri kami, mempersiapken diri kami ras kerina kegeluhen kami. Gelah arah Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre minggu enda, ngasup kami ngantusisa ras ndalankensa. Ajari kami arah pimpinen KesahNdu si Badia si nemani kami i bas merenungken KataNdu enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamreta minggu enda, 2 Timotius pasal 1, imulai i bas ayat 1 seh ku bas ayat 7, iogeken kami kata enda. Surat enda i bas aku nari, Paulus si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Yesus. Aku isuruhNa pembarken kegeluhen si ipadanken, guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Yesus. Surat enda man Timotius, anak si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Yesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Bujur kukataken man Dibata, si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sebab Kesah si ibereken Dibata man banta labo erbahanca gelah kita percikcik, tapi Kesah e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita engkuasai dirinta. Cibarendam Kata Dibata si jadi pengogenta i bas renungen PA Mamre i bas minggu enda. Salam sehat Mamre ras syalom man bandu kam kerina. Tentu minggu enda pe sada kemalemen ate kal man banta. Ipersingeti kita rusur lako banci palas kegeluhenta ras palasta lako banci ngelakoken kai pe, e me kebenaren Kata Dibata. I bas minggu enda, sebagai tema man banta emkapen cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Sada hal si perlu siinget emkapen, keluarga adalah sada hal inganta lako banci mereken pengajaren. I bas keluarga e, tentuna lit i je pungsi bapa, pungsi nande, ras anak-anakta. Uga relasi i bas keluarga e sangat menentukan sekali uga ia berelasi di luar keluarganta. Jadi basis utama uga keluarga enda ipersiapken, uga enda menjadiken keluarga e jadi prioritas utama i bas kita menghargai, mempersiapkan, dan membekali perdalanen keluarga. Jadi menyangkut e, i bas tanggal 29 Juni, i ja enda i bas tahun 1945, ibentuk me Harganas, ntah pe Hari Keluarga Nasional. Berkaiten ras si e pe tentuna, kai tujunna maka lit enda Hari Keluarga Nasional? I jenda diingatkan kembali kerina kita bahwa i jenda me hari bangkitna kesadaran untuk membangun keluarga ke arah keluarga si lebih mehuli, bermutu ras berkualitas ia. Alu litna kita memperingati Hari Keluarga Nasional, kembali diingatkan kita, kembali dibangkitkan kesadarenta, gelah banci kita memprioritasken keluarganta e untuk lebih baik lagi perdalanenna ku lebe enda. Jadi i bas si enda tentuna, i bas Hari Keluarga enda pe, kembali mengingatkan kita betapa pentingnya dan berharganya keluarga sebagai sumber kekuatan guna berkontribusi i bas pembangunan bangsa ras negaranta enda. Jadi, i bas keluarga e melala kal hal-hal si perlu sitanamken sebagai dasar lako banci enda berkembang ku bas hal yang lebih luas lagi. Semua itu dimulai dari keluarga. Jadi, keluarga itu sebagai sumber yang dapat menghidupkan, yang dapat memelihara, yang dapat mengarahkan. Enda me perisai guna banci menghadapi segala persoalan-persoalan yang ada, yang akan dibekali di dalam keluarga itu. Sehingga adina i bas basisna keluarga e enggo megegeh, tentuna persoalan kai pe si terjadi, adi enggo sibekali keluarganta termasuk anak-anakta, lanai lit kebiarenta guna ngalaken situasi perkembangan zaman ras pe kabar-kabar yang tidak benar, enda banci sibekali ras sibereken edukasi man keluarganta. Jadi i jenda tentuna rumah tangga yang efektif adalah ingan perlindungan guna iani keluarga yang berkualitas. Jadi tentuna kita kerina mesikel kita memiliki keluarga yang berkualitas. Jadi menyangkut hal yang berkualitas itu salah satunya uga kam Mamre membekali pengajaren si payo nandangi anak-anak, rikutken temanta enda. Banci siidah i jenda pesan daripada teks itu adalah bagaimana ketika Paulus memberikan keyakinan, memotivasi, menyemangati Timotius. Erkiteken i bas paksa enda, Paulus amin pe i bas penjara nari, tapi dalam doanya, dalam suratnya, dia memberikan dorongan agar Timotius la ia mundur i bas ndahiken dahin erberita si meriah e. Erkiteken Timotius i bas paksa enda, selain usianya masih muda, tentuna Timotius harus kuat menghadapi pengajaren-pengajaren sesat. Timotius harus didorong, makana i bas suratna enda Paulus ngatakenca bahwa i bas kuinget kam, kutotoken kam, janah kuinget uga paguhna kiniteken nini tudungndu ras nandendu. Tentu pengarapenku pe lit enda gunana man bandu. Enda sada harapen si icidahken Paulus man Timotius, lako banci membangkitkan kembali apa yang sudah dia pernah terima dari ajaren keluargana, emkapen nini ras pe nandena Eunike. Jadi i jenda Paulus hadir lako banci menyakinkan Timotius, gelah banci dalam kemudaannya dia bisa memakai apa yang sudah Tuhan karuniakan kepada dia. E maka i bas ayat 6 ikataken Paulus i jenda, "Pegara mulihi i bas kam pemere-pemere Dibata e. Kobarkan itu. Ula sempat nimpet erkiteken situasi-situasi pengalaman pelayanan si inanamindu. Tapi kobarkan apa yang sudah Tuhan anugerahkan di dalam diri Timotius." Jadi adi sinen kai pesan Paulus man Timotius enda, enda sada bekal kal si perlu ibereken Mamre man anak-anakta. Uga kam Mamre e banci mbereken semangat motivasi si bagenda rupana, erkiteken kam cukup peduli nandangi pertumbuhan anak-anak e. Sama dengan Paulus, walaupun dia di penjara, tapi bukan terali besi membatasi dia untuk bisa melakukan hal yang baik dari perhatiannya dan dorongannya kepada Timotius. Kam pe bage. Labo erkiteken dahin ras kesibukenndu maka kam la perhatian mbereken dorongen motivasi man anak-anakndu. Jadi kai si ilakoken Paulus man Timotius enda memotivasi kerina Mamre, lako banci enda menjadiken dirindu jadi guru rohani man anak-anakndu, jadi pendorong man anak-anakndu, Erkiteken enda kerinana sangat penting sekali peran serta sekalak bapa i bas jabu e, mbereken dorongen man anak-anakna, baik ketika dia banyak sekali masalah, baik ketika anak-anakta e mbiar ia ngelakoken kai pe erkiteken la lit percaya dirina. Kehadiren sekalak bapa si mpetetap ukur anak, pas bagi Paulus ilakokenna man Timotius. Kobarkan, pegara mulihi pemere Dibata si lit i bas kam. Enda salah sada ingatan si erbahanca Timotius mengingat kembali bahwa di dalam dirinya ada pemberian Tuhan yang berharga yang harus dia pakai sebagai modalnya untuk dapat menjalankan misi yang harus dia sampaikan dalam pelayanannya. Bagem kepeken kam sebagai Mamre. Harus kepeken enda banci mengobarken kembali semangat anak-anakndu. Amin pe anak-anak e i bas perdalanen kegeluhenna la bagi ukurta, tapi di dalam diri anak-anak yang sudah Tuhan titipkan bagi keluarga kita, lit kerina pemere-pemere Dibata si harus sidorong, sigali, lako banci e jadi sada modalna ndalani kegeluhenna i bas doni enda. E maka selanjutna ikataken Paulus i jenda, sebab kai si ibereken Dibata arah kesahna pemerena man banta la pernah erbahanca kita percikcik. Termasuk endam si tanamken man jiwa anak-anakta. Uga kita nehken pengajaren si payo e, tentuna kita enda labo banci pengajaren masa lalu untuk dapat kita pakai dalam mengajarkan anak-anakta masa kini. Kita harus banci menyesuaikan pengajaren yang tepat untuk banci sibekali anak-anakta untuk mereka hidup di masa yang akan datang. Jadi tentuna i je sebagai orang tua, tidak ada keegoisannya menunjukkan siapa dirinya kepada anaknya. Tapi si penting i jenda ituduhken emkapen uga kita menyediaken dirita, mere dirita lako banci mereken semangat ras dorongen man anak-anakta. Dari waktu kita, kesabaran kita, dan kepekaan kita terhadap anak-anak kita. I bas kita mereken ajaren si payo enda, tentu menggiring dia berjalan dalam koridor pimpinan Tuhan. Labo arah kesuksesan semata si lit i bas doni enda, tapi arah penandaina Dibata alu payo. I bas kita mendidik, mengajarkan ia, ingatkan kembali dia akan karunia yang Tuhan berikan bagi dia. Berarti i jenda lit usaha orang tua e, kam bapa, mpetandaken Dibata man anak-anakndu. Jadi arah kata Dibata si jadi renungen enda, i jenda me sekalak bapa membentuk keluargana si berkualitas. Sebab keluarga yang berkualitas akan memiliki ketahanan terhadap apapun tantangan yang ada. Uga majuna pe jaman enda, adi banci ibahanndu sebagai bapa i tengah jabu, rikutken penampat i bas Dibata nari, jadiken anak jabundu lit kualitasna. Arah kualitas enda erbahanca ia terhindar dari segala tantangan-tantangan si banci merongrong ncedaken kegeluhenna, sebab dia bukan barang kaleng-kaleng, tapi orang yang berkualitas dan berguna i adep-adepen Tuhan. Jadi, ketahanan sada keluarga e me merupakan inti dari ketahanan nasional. E maka penting kal i bas Hari Keluarga Nasional enda. Amin pe PA gabungen enda kari silakoken i je, lit Anakta Permata, lit Moria, KKR ras si debanna. Tapi marilah sebagai orang tua dari Mamre, enda tentu kam mereken kontribusi yang baik terhadap perkembangan i bas pengajaren si iberekenndu man anak-anakta. E maka i bas minggu enda, lit enda telu penungkunen si menjadi bahan diskusinta i bas minggu enda. Si pertama iogeken kami. Cuba diskusiken pengalamenndu ngajari anak-anak i bas masa pandemi corona. Kai kesulitenndu ras kai metode si tepat akapndu tupung si e? Enda sada pengalamen yang harus kita bagikan. Jadi pengalamen si ibagikenndu e, teridah i jenda uga kinigenggengendu mencari metode dengan cara apa yang tepat, seh maka masa-masa pandemi enda anak-anakta pe banci enda siajari, ras pe ia la ketadingen i bas pengajaren-pengajaren arah kehadiren si ibereken kita man bana. Nomor dua, cuba daftarken turi-turin si mengandung makna pesan moral si banci ipeseh man anak-anak ras kempunta. Sebagai orang tua, tentu melala kal pesan-pesan moral i bas cerita-cerita rakyat, i bas kita kalak Karo si mengandung makna pesan moral erguna i bas pengajaren si payo si ibereken man anak-anakta. Jadi i jenda tentuna sebagai orang tua melala ka nge enda pengalamen pengajaren si nuria, si banci arah turi-turin e mengundang perhatian man anak-anakta i bas kita mbereken pengajaren. Tentuna i bas si enda nen situasinta sekalak-sekalak. Uga moodna, uga kemampuan anak-anakta, kai hobina, uga carana nangkap i bas kita mbereken pengajaren. Selaku orang tua lebih mengerti dan memahami kerna keberadaan anakta kerinana. Si nomor telu, kai nge bedana i bas kegeluhen anakta adi ia megiken cerita i bas TV nari, ras adi ibandingken ia megiken cerita i bas kita nari? Adi cerita i bas TV nari, orang-orang media mengerti menarik perhatian pemirsa. Jadi banci dengan bahasa, dengan cara teknikna banci kin ia menarik perhatian pemirsa lako banci megiken cerita e. Kita sebagai orang tua la bage. Kita rusur mengandalken gegehta tanpa ada kreasi dan inovasi dari kita. Tapi i bas penungkunen si nomor telu enda, kai pe pengalaman si ituriken kita, marilah cari cara yang tepat agar kita bisa memperkenalkan pengajaran yang baik buat anak-anak kita. Gelah ula ergan akapna pengajaren TV asangken pengajaren nande ras bapana. Sebab pengajaren si payo dingen tepat kerina orang tua ersura-sura anakna terajar ras nggeluh mehuli. Ajaran TV belum tentu baik untuk anak-anak kita, tapi ajaran orang tua pasti yang baik, apalagi untuk membekali anak-anakta demi masa depanna, erguna i adep-adepen Tuhan, bage pe i bas bangsa ras negaranta. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Bapa, pasu-pasu kata enda gelah banci jadi sada gelemen i bas kami ndahiken, rikutken sura-suraNdu, terkhusus i bas kategorial Mamre, erguna ia nehken pengajaren si payo man anak-anakna. Mbelin pengarapen kami i bas kehadirenNdu, pasu-pasuNdu, kerina enda banci ilakoken alu payo. Enda me pertoton kami i bas Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.